Samarhanda ezilo zasemagqirheni, bekungekho mnandi, bekungekho lula, kodwa besiyodala igqirha kuba sonke nathi sisuka pha kwaye kufuneka sithi sigqithe pha masicabakusheni. Kufuneka sibulele abantu bezibane kuba uthe untsika xa sizawusuka masicamakusheni kwityholo camakho xa ebesenza isimbo sesilwane masicamakusheni. Wathi, "Mama, ndicela nje nindenzele uma ndihambe nawe Yesu." Uthi ke xa izokuthi kum ingoma kamakhulu wakhe ubarhatele masicamakusheni, umthi mkhulu camakho, ubhungane masicamakusheni, umafuza afulela indlebe entle zombini camakho, kube befuna uziva iintsika zikamakhulu wakhe camakho, lo mama kholese ngaye ebugqirheni bakhe masicamakusheni. Wonke kufikelela ixesha camakho okokuba masike siphinde siwumeme laa moya njengomntu ebephila ngebhayibhile, njengomntu ebenxibe ezibomvu, njengomntu ebengumama ebethandaza camakho, avuke nangentseni athandazela abantwana bakhe masicamakusheni. Ngoku ke sizawucela ingoma yakhe nomama camakho. Ayikho ingoma yalapha ke bomalume nomakazi, umandihambe nawe Yesu masicamakusheni. Ngoku ke ndizawucela abahlekazi khe niqhwabe isandla, makazivakala isandla senu masicamakusheni. Undenzele ke loo ngoma loo mama camakho. Mandihambe nawe Yesu kuzo zonke. Sihlabele sonke. Hlabela mamhlatyela nawe Yesu kuzo zonke indlela zam. Xa kusithiwa into xa niqale nibathathu uba nencasa. Masicamagusheni. Kodwa ngoku sinibubi indlela okuphilwa ngayo. Hayi shema nizenzeli kamanje le ngoma. Masicamagusheni. Unyusibhekile mona. Bandibiza imimoya ekhaya. Bandisondeze ubunyanya bekhaya. Oonogxana balapha ngoku. Masicamagusheni. Sikwele ezihle ke bona nje camagu. Endinqwenela into yoba xa ndinyusa ibhekile mani masicamagusheni. Kasike kungayilwa. Thixo masicamagusheni. Ingxaki ke uyadinga umntu ofike emva. Wena mntu kudala ulapho uba fresh. Andazi yenziwa yintoni laa nto. Masicamagusheni. Ngoku sakwenza ingoma yebhekile bahlekazi. Siguqeni sonke masicamagusheni. Sicenge obu bunyanya sithe nkosi. Sithandazela umakazi uNomacirha okanye intsika yamacirha. Okokuba makabe ngunogxano lomqolo. Phakathi kwendlela zobugqirha masicamagusheni. Bandenzele ingoma mani masicamagusheni. Masiyengo. Masiyengo singabakhona thina Masiyengo. Sikanonkundla sikanoxhanti. Sithi bakubehele bakubenjalo mhlekazi wam. Sacamakusha. Bake banetepha phakathi kwegazi lakho sithi makhululeke gqirha sacamakusha. Masibulela mhlekazi. Sabulela gqirha. Benjenje makubenjenje makubenjenje ya. Xa kubonakala into yoba ndinyusa lebhekile phakathi kwenkundla zamagqirha. Phakathi kwenkundla zomiya. Madela kufa. Masicamakusheni nimdalile umntana nimenzile waligqirha kugqityiwe. Singavakala isikhalo phakathi kwekhaya. Phakathi kwenkundla into ethetha ukuthi kugqityiwe. Nethambo fakwa angalitshisela ngokwakhe. Kuba siphuma kumnombeni wasematshaweni. Safundisa into igqirha alikwazi ushiya umsebenzi. Sowukhamisile phakathi kwekhaya. Ugqiba kwakho uqubuda imiphanda. Uzungajikwa mhlekazi. Uzungajikwa zintetha. Uzungajikwa nalithongo. Uzujoje, uzucinga, uzuqonda, uzuqondisise. Uzungabhekabheki masicamakusheni. Uzungajonga apha phambi kwakho uzujonge phaa. Uzibuza umbuzo ngelo xesha ndandiqala ungena emampondweni ndandinjani na? Kodwa ndenza umntu. Ndikhe ndithi xa ndithetha fa kuthina sibhiliva ngethongo. Emveni komsebenzi andibhilivi ngokuqhwabisa makazi. Mandilale ndivuke ndixelele into yoba lo msebenzi wenziwe njani ligqirha. Sinqwenela into yoba singaphindi into esiyenzileyo ekhaya lasekhaya. Zama ukuthi ke makube njenje. Makube njenje. Makube njenje ya. Ndibuyisela kuwe ke fa kusacamakusha. Sali kuYehova. Masibulele Thahla. Masibulele Ngqungqushe. Masibulele Hlama ngobubele. Phakathi kwezinkundla zomiya. Phakathi kwezinkundla zoRhadebe. Phakathi kwezinkundla zamagqirha. Masicamasheni. Nikwenzile konke befuneka nikwenzile. Ngoku thina singonoxana nekhaya. Sawuxhenzana nentungu ngoku. Sixhenza ngokomoya, simenza kwezigaba, sizinkulu zalapha thina badala. Masicamakushini, sakuxhenza emveni komampolo. Thina sizadlula ngokomoya, thina sizawuhlisa intsikelelo ngokomoya. Zama ukuthi ke makhanye, zama ukuthi makube kuhle mhlekazi. Sikawusako siphakamile mani, siphuphumele ngakubugqirha bakho bube nje. Amakhandlela sawabeka phezu kwesindawo sakho, senzele uba makhanya phakathi kobomi bakho, senzele indlela zakho zingabi mxinwa. Usifuzela amagqirha thina soyingokoyikiso mfondini. Sidabula amazwe gqirha, singena ngaphina thina. Masicamakushini, sifike emzini kuxakekiwe odwa, kuthiwa amagqirha yagezelwa kulo mzi. Sithi thina ngongena kubonakala ungena amarhamncwa amabona abonakale besihla. Masicamakushini, zama ukuthi ke ba umgqirha sasithethana lebhenkile tata, usithathana amakhandlela angacime kwayini, ngoba isibane isithunywa salapha sifuna sibe ngaphantsi kwetafile, sifuna sibe phezu kwetafile. Masicamakushe emveni koko kubekho umntu ozawuza nemophu kwenzela uba sizokwazi uxhentsa intlombe. Masicamakushe, ndizayithatha ke tatam le bhekile usekoyini, uncediswe ngumzukulu okanye ngumntana ngudade bawo athathe amakhandlela. Masicamagushe, sifuna igqirha ezasiphathela intlombe ke apha.